Terus. Wih, Polonnaruwa. Muani sampun panjak panumanyo terus. Sampun malih. Matur wajah. Duaning sampun. Atangi rekanan. Pemereman itu. Terus. Aku sana dane Gusti Patih. Oi. Akhirnya nih, Pak. Oh, ini kepar-kepar nih. Tenang, tenang. Langsung ngangopin dasa ning dasa. Dasa desa para desa. Dadi cendek melingop. Terus, siapa ada pakai? Lihat. Betul. Enak, enak pakai. Tuh, kekenu sing satu. Pak, pak, iki panu. Pak, pak, iki panu. Nah, kadi pangandikan dane Gusti Patih. Nuasahan kanang liak, kanang. Ada. Manguri. Ya, niki menawi ya. Durat maka mengaran Silo Ki Benalu. Niki sampun sane mawasta Benalu. Sane paling putrine drika ring dakon kali. Setata ngawe wiji, anu, narang jana. Ngawe nang gumine grubug setata, Dun. Mati-mati wong tan pedosa. Ya! Linggih, Pak, linggih, linggih. Linggih, linggih. Wah. Linggih, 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 linggih. Wah. Ampun, ampun, ampun. nika. Wah! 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 Kali berbusan itu. Ini luar ini. Ini tebodi tuh. Dulu satu nah. Anu panugrahan Hyang Iswara. Ngaran kuok kita. Ngronjong kuok kita maring suwa. Oh, pupul kuok kita. Jero Mangku, nggih. Jongkok, ah. Iya, iya. Betul. Anu, Bu. Bener tidak? Saan nyemprot ini api. Tawang, bus, si api kan. Gas belakang. Itu maksud. Ini maksud. Tak bener. Nih, nih. Ih. Nih. Sing tepuk, ah. Nyo, cepet, nyo. Nggih, nggih, sampun, sampun. Sampun, sampun, jero, sampun. Mangkin, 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 mangkin. Eh, pekulu, pekulu, ketis itu. Mangkin, mangkin, mangkin. Pekulu, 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 alah. Lu kedang dong. Bang, udah lu. Langsung ancuk sana. Mau kencang kene, mau kencang ban kan. Anu. Mas, nyancuk sana. Tipis dulu. Ayo, atur pitulung titiang majeng ring pekogo. Wah, mantun. Umat titiang mangda nyerereh genah tabuh. Inggih, Ratu Ida Dane, saking Desa Pakraman Kepanten sane dahat bakti, bakti titiang, titiang matur pitulung, ring sampun punika, Ida Betara sampun napak pertiwi sane yang ketiga, ngiring galah mangkin, malih juga sing wisan Ida Betara.